My life, jaga jaga, oh. My life, uru uru. Yeah. I dey thank God for mercy. Yeah. Casket. So many things wey some artists dey pass through, but you no fit know. You go think say dem just gentle. I dey always reason am if I blow too. Na like this e go dey do. Make Jah give me peace of mind too. You fit just dey think say person just dey chop life, but in reality, e dey battle with his own life. Just let me tell you something about me. Kò sí bó ṣe fẹ́ jẹ́. You no fit oppress me for this life. Believe me when I say I dey hustle, I no fit lie for you. I just say I dey hustle. Ah, omo, I dey hustle. I remember those times wey be say money no dey too. Money no dey to go record for studio, so I had to save around 5K for like 2 months. Dem go think say I dey burn it, but dem no know. 'Cause I go go save another 5K for another 2 months. Ha, so many things I dey reason like, ṣé mi ní padà fi rap sílẹ̀ nísìn? Any artist wey hear say go like this, they go come dey meet you. Wá ṣo mọ̀ pé rapper ni. So you wan make I dey fear, make I just give up? Even after all those money wey I don save up.